Ib tsoom phooj ywg, zaum no nej saib na, peb yuav mus nuam yaj ua si pem roob, nej nrog kuv mus nuam yaj ua si os. Ces kuv yuav lawm puag pem roob puag saum roob, kuv yuav mus lawm puag saum uas lub ncov roob me me ntawm nruab nrab no, es nuam yaj tuaj rov rau nram nroog Mos Theeb thiab sab roob rov sab tim no rau nej saib ua si os ib tsoom phooj ywg. Ces yog li ntawd peb mus na, yuav mus lawm puag tom roob puag tod lawm sab pob nraud mam li tuaj sab puag nraud tuaj lawm pem roob no na. Ces yog li ntawd peb mus ua ke os ib tsoom phooj ywg. Nej saib nawb, sab roob no yog, ntawm no yog puag pem uas Hmoob Roob Suab qaum tsev. Ces ntsia ntsoov mus rau puag tim uas Hmoob Ntxwv Os thiab lub roob Phuam Looj. Sab no yog rov tim Cob Loob lawm. Roob Phuam Looj, lub zos Hmoob Ntxwv Os nyob qhov no. Tus dej Laj Nyab, sab roob Fib Tob es Hmoob Pov Vas. Saib toj roob hauv pes kho siab khuav xwb tiag lawm. Ces zaum no peb mus ntu kev hav zoov no, ib pliag me me xwb txog pem roob lawm. Ib pliag me txog pem roob ces peb nuam yaj rov mus rau sab Mos Theeb na. Ntawm no yog pem uas Hmoob Ntaiv Zeb qaum tsev ntu kev no, ntu kev hav zoov no. Ces ntawm no twb txog ntawm caj qaum roob es yuav suam yaj ntsia mus rau sab Mos Theeb lawm na. Ntu kev tav no ces ib pliag me ntawm qhov kaj kaj tod ces yog tom lawv teb lawm. Ces suam yaj lug rau sab Diam Npias, mus rau sab Nab Wv uas Nrim Nplog na. Ces nej saib na, ua siab ntev peb mus txog tom ntej ntawm qhov kaj kaj ntawd xwb, ces peb yuav nuam yaj saib toj roob hauv pes ua si os ib tsoom phooj ywg. Saib nawb, ntu kev no hav zoov xwb. Ces txog ntawm no yog toj siab, toj siab kho siab khuav, huab cua txias zias, me kab noog quaj zom zaws kho siab khuav tiag ib tsoom phooj ywg. Nej saib nawb, ntawm no suam yaj lug rov rau sab puag nram Mos Theeb uas sab Diam Npias nawb. Ces ntawm no kuv yuav tsom rau nej saib sab toj roob hauv pes uas puag tid ntsia yam kho siab kawg ib tsoom phooj ywg. Nej saib nawb, Diam Npias nplej ntsuab xiab uas tshav hauv tshaj nyob puag nram no tsis pom tiam sis kuv muab rub los rau nej saib. Nawb, tshav hauv tshaj ces nws yog kab dawb paug ntawm no. Kab dawb paug no ces yog tshav hauv tshaj na, yog sân bay Điện Biên Phủ na. Ob, ntsia toj roob hauv pes kho siab kawg li tiag. Sab no yog sab puag Nab Wv rau puag tim roob tid yog tim Nab Wv. Sab no yog Pov Ceev mus rau Tshab Toom. Sab Moob Nyab, ub, puag nram tej teb puag nrad yog peb cov teb. Ua sab toj roob hauv pes puag tid yog sab Nrim Nplog lawm na ib tsoom phooj ywg. Nej saib nram peb xav, uas peb xav Nuav Ngam, Nuav Ngam Điện Biên. Qhov no yog tus choj Nuav Ngam na, tus choj hla tus dej Nuav Ngam ntawm no. Ces ntawm Nuav Ngam no mus rau tom lub nroog Điện Biên no ces nws yog li 4-5 kilomev kev xwb, nws kuj ze ze lawm. Ub, saib tej zos, cov zos no tsis muaj zos Hmoob li os, yog zos Pub Yib Pub Thawj thiab Nyab Laj xwb. Ces qhov no ces yog peb lub xav Nuav Ngam. Ntsia toj roob hauv pes, ua nres qees kho siab khuav lawm cov tej toj roob no, nws yuav nyob kho siab khuav tiag lawm. Peb teb chaws nyob laj, ces nws nyob zoo li no xwb. Tej no yog toj siab huab cua laj ntxiag nawb. Es nroog Diam Npiaj nyob nram cov nplej ntsuab ntsuab, ho nram no yog Nuav Ngam. Ces peb teb chaws nyob laj ces txij cov hau roob es pom no rov los xwb. Ntawm cov hau roob no rov sab nraud ces yog Nplog teb lawm na. Nplog teb, sab rov tom no ces yog Nplog teb puas rau sab Luam Fab Npas los yog sab xeev Muam Thaib Npas lawm. Ub Dooj Xais nyob ncaj rau qhov hau roob tim no lawm tod na. Txij cov hau roob tim no rov sab nraud ces yog Nplog teb uas puas rau sab xeev Pooj Xas Lis lawm na. Peb lub xav Nuav Ngam no pom tus choj hla dej. Yub nplej ntsuab xiab nrog mos theeb tiam sis dej heev ces pom tsis tseeb, muaj ntsis mawg mawg. Es xov tooj pheej yig xwb ces thaij deb nws tsis pom tseeb na ib tsoom phooj ywg. Ces zaum no kuv yuav mus txoj kev no lawm tod, nqes nram cov ntoo no, nqes hav ntawm cov hav zoov no dua puag nram ub na. Ces nram cov teb puag nram no yog peb cov na. Ub, dab Txooj Npam lub tsev thiab lawv lub pas ntses. Ces zaum no kuv yuav nqes lawm qhov no lawm puag nram cov teb no, ces mus tsev na ib tsoom phooj ywg. Ces tsis mus tom qub qab lawm. Qhov no nrad nws kev dab dab tuag tsis muaj kev mus. Yog Hmoob ua teb ua kev sib tshuam ces mus xwb. Ces Hmoob ncaws kev me me caij tsheb maiv mus xwb na, nws tsis muaj kev loj na. Ces peb saib li no xwb, nyob zoo na ib tsoom phooj ywg. Cia muaj sij hawm peb mam li rov mus thaij dua toj roob hauv pes lwm qhov chaw kho siab rau peb saib ua si na. Es nyob zoo nej, peb mam sib ntsib dua.